Nyob zoo na, hnub no kuv yuav tham ib zaj tswv yim, tswv me noog os. Zaj tswv yim no mas yog puag thaum ub kws Faab Kis tuaj khoo teb chaws Nplog na, mas cov laus tham mas ib zaj, qhov no mas kuj yog lus nruas los kuj yog, tab sis mas yog muab has ces yog tswv yim os. Muab tham rau suav dlawg paub has tas Moob muaj tswv yim kawg hab no. Mas yog thaum ub na, Amelikas tuaj khoo Moob mus nrug Amelikas ua rog na, Moob tsis kam mus ua rog, Moob sib tw nrug Amelikas na. Los yog laus tham li no, yog kuv tham li no rau peb noog, cov laus puab muaj tswv yim kawg hab na. Tham tau puas tsawg lus los peb yuav puas tsawg lus kom suav dlawg kawm na, suav dlawg kawm Moob cov laus tej tswv yim na. Mas no ob tug nais Amelikas, ob tug nais Faab Kis na, tuaj sau se tuaj has rau Moob has tas kom Moob nrug Faab Kis mus ua rog no na. Ces Moob tas ua rog ntshe tsam tuag no na, ces Moob tsis kam mus. Moob tas yog li ntawd mas peb mus sib tw, yog mej yeej no ces peb mam moog, yog mej swb ces peb tsis moog no na. Ces Moob ob yawm laug, ob yawm laug kws ntawd no ces puab hab ib tug nom me es, hab tau ib tug nom me es ncau na. Luag cov laus has twv tas mus sib tw twv ntawm tus me es no no mas, puab hab me es ncau no mas kuv kuj txawj hab thiab os, hab tus me es ncau no no. Zoo thaum peb nyob tom tim Nplog teb peb xyum hab me es ncau no mas yog koj tsis keej koj hab tsis tau os. Puab muab kiag plaub pluaj ncau, ces puab hab kiag ob pluaj lus sib khaum kiag tau kiag lub taub hau os, ces ib pluaj chaw kiag sab huv mus nrad ces mus rau puag nrag u os, ces mus txug nrag puab muab quav kiag tias muab ib pluaj ncau chob kiag no ces nthuav hlo tias ua kiag tau tus me es ncau lawm. Ces yawm Moob tas, mej ob tug Amelikas, wb ob tug Moob. Ob yawm Moob mas leej tuav rawv luj yeeb thooj haus luam yeeb dluj thawj xwb no. Puab cov laug mas puab haus luam yeeb mas puab qe qhov muag qhov ntiv xwb. Puab haus luam yeeb, puab haus luam yeeb qe qhov muag qhov ntiv xwb. Mej keej no ces peb twv ntawm tus me es no na. Twv tau no ces, peb twv tau no ces peb tsis moog. Peb yeej mej no ces peb tsis moog na. Yog peb swb mej no ces peb nrug mej tuaj keej peb mus ua thaj los peb moog no. Ces yog li ntawd ces peb ntaus mej xub twv no na. Ces ob tug mas plaub leeg os, ob tug Fab Kis hab ob tug Moob os. Ces ob tug Moob laug laug na, tuav qhov rawv yeeb thoob haus luam yeeb qe qhov muag qhov ntiv na. Ces ob tug Fab Kis mas tsis paub li ntawd mas yog nom los yog li cas, ob tug Fab Kis muab tus me es txawb rau ntawm cov av ntawd. Ces yawm nom muab ib tug Moob tav qhov muag no na, muab ntaub khi qhov muag ceev ceev na, Mej ntaus taag peb twv, yog peb twv tau, peb yeej mej los ces peb sib mloog na. Yog tas muab mej pab qhov muag taag, ib tug mas pab qhov muag, ces ib tug mas saib ntsoov saib yus ntaus qhov twg los nws pum os. Thaum cov laug, tej no cov laug muaj tswv yim kawg, cov laug muaj tswv yim os. Ces muab Amelikas pab qhov muag, ces ib tug tsis pab os, ib tug mas ua lav tham saib ntsoov saib yus ntaus qhov twg os, tias ib plag muab nws qhib qhov muag nws mam twv os. Ces muab Amelikas pab qhov muag taag ces ib tug Moob nqa rab nyuag pas, zaub tus nyuag pas luaj ntiv tes luaj tus nyuag rawg tej xwb no. Ces tuaj kho tus me es qhov twg los kav chawj os. Kho tes, kho kub, kho taub hau, kho dluav, kho nrag kua taw, nrag ob sab kua taw los kav chawj os. Ces muab Amelikas pab qhov muag ruaj ruaj lawm na, ces ib tug mas tsis pab, ib tug mas saib ua lav tham na. Ces ob yawm laug Moob, ob yawm laug Moob mas ib tug nam mas hau qos rawv lawm yeej thoob qhov muag qe qos nti li os. Ces muaj ib tug, muab tus pab tuaj kho nam mas es tus kub los kav chawj no no. Ces muaj tus nam mas Amelikas mas saib ntsoov hab os, saib ntsoov nws ntaus qhov twg hab os, nws ua lav tham na. Ces muab nws qhov muag dlawm kiag na, koj twv saib kuv ntaus tus me es qhov twg. Amelikas, ib tug nam mas yeej ua lav tham saib ntsoov os, saib ntsoov tsis pub has lug li os. Ces Amelikas tsis pum qab twv, Amelikas twv qhov twg ntaus ceg, ntaus qhov twg los tsis thwm na. Koj twv saib peb ntaus qhov twg. Twv tsis raug li los tsis ncaj qhov tus ntawd ntaus li na. Ces nws twv tas, ntaus Amelikas, ntaus nam me es pob tw los tus Amelikas twb tsis saib ntsoov hab, ntaus tsis ntaus pob tw, ntaus nrag no los ntaus tej dluav los sis tej qhov na, ces tsis yog li na. Ces nam Amelikas swb os, nam Fab Kis swb na. Mas npam no mas ho muab tus Moob pab qhov muag, ces Moob pab qhov muag, Moob mas Moob ntse os, Moob ntse kawg, kuv mas kuv yeej qhuas tias Moob ntse os. Ces muab tus Moob pab qhov muag, ces tso tus Amelikas ntaus na, ob tug Amelikas ib tug ua lav tham saib hab os. Ces Amelikas tuaj kho me es ncau taub hau na, ces muab Amelikas, muab nam Moob qhib qhov muag taag na, ces nam Moob saib na, nam Moob hauv luam yeeb pluj pluj tso pa ncu dlawb paug saum qaub ncaug saib, yog li mas kuv twv na. Nws muab nam me es nqa hlau noog, nam Fab Kis ntaus koj qhov twg? Tso twg ntawm pob ntseg. Yog koj ntaus koj qhov twg no qha kuv, muab coj noog ntawm pob ntseg. Ces rov qab muab txawb hauv av cia. Ces saib tias nws yog Hmoob, yog tias Amelikas ntaus ob sab tes, sab tes laug tab sab tes xiab tes nws, ces tes khawb khawb sab xub pwg no. Ces nws tas, me es has tas koj ntaus nws sab tes xis tom no no, tes laug tom no no. raug kiag lawm thwj lawm. Ces ib tug Meskas ua lav tham saib ntsoov seb ntaus qhov twg hab los. Ces Meskas swj, Nom Fab Kis swj na. Ces puab tsis tau mus ua thaj hav no ntse na. Kuv yuav qhuas tas cov laug ntse os, puab tsis yog dlog dig na. Ces Meskas sau tsis tau puab mus ua tub rog no na. Qhov no mas cov laug tham li no xwb ces kuv tham li no rau mej noog. Mas Meskas tuaj sau tsis tau Moob mus no, Moob ntse na. Has tswv yim xwb Moob ntse kawg na. Yog tas mus sib twv li ntawd na, mas yog tas Moob yeej ntse os. Ces Meskas swb na, Meskas swb Moob qhov kws tas sib twv no na, sib twv noog no mas es no na. Mas cov laug ntse os, muab qha rau mej suav dlawg has tas tuab neeg no na, yuav ntawm lub tswv yim xwb os. Yuav ntawm lub tswv yim has tas yog yus ntse ces yus lub tswv yim khooj tau luas na. Ces twb tsis has ua rag phom ua na, luas yuav lub tswv yim has xwb na. Luas yuav lub tswv yim xwb ces luas twb yeej lawm na. Has li no rau mej paub xwb no. Thab kuv yuav tham ib qho txug li kws thaum tub ua rog Vaj Pov na, cov nom thab ham Nplog, cov nom thab ham, cov nom pab teb kas na, tuaj khoo rau peb teb chaws thaum ntawd kuv tseem yau yau, kab tas muaj li kws xya yim xyoo ntawd xwb na, cov nom pab teb kas tuaj khoo teb chaws Nplog no na, puab loj puab ntse hab na. Puab twb tsis muaj phom luj na, puab tev tawv tsawb xwb na, muaj cov thav yas ntsuab coj los qhwv xwb tes puab kwv rab nom phom tes puab tas ub rab nom phom luj no na. Los thaum ntawd tuab neeg tseem ruag ruag li hab, tuab neeg tseem ntshai hab na. Es puab ua li ntawd xwb los puab twb yeej teb chaws lawm os. Yuav lub tswv yim xwb os. Yog tas koj ntse ces koj ua li cas los yeej tau no na. Mas ho no mas kuv tsis has tas yuav qhuas Nyab Laj os. Kuv qhuas tias qhov kws puab ntse na, puab ntse yam nkaus li kws thaum Moob twv Fab Kis ntawd na, puab muab tus nom nplooj, tus nom kav tsawb tev ob sab nram lug sib khwb es puab muab nab yas qhwv xwb tes puab sib koj kwv qhov rawv tes rab no rab tuam phom no, luas yeej tsis paub no, luas yeej ntshai na. No thaum no cov tij laug puab has li ntawd, Nyab Laj ntawd mas kav tsawb qhwv phom xwb no, qhwv tawv tsawb es zoo nkaus rab phom luj xwb na, kwv tuaj xwb na. Tias peb muaj phom luj no, peb tua mej, luas ntshai li no na. Mas kuv has rau suav dlawg na, yuav ntawm lub tswv yim xwb os. Yuav lub tswv yim xwb twb yeej lawm na. Tsis tas yuav tua li na, yuav lub tswv yim hem xwb luas ntshai na. Zoo nkaus li tam sim no na, Suav tej, puab tej nom phom, puab muaj tej nom phom luj npaum li ntawd nws tej nom coj tsis los tej zag puab muab tus nom kav hlau Ntawd muab tog raj xyoob twb coj los ua xwb los koj los tas ua hnub yog phom luj no los koj yeej ntshai. Lawv tsis lam muaj hlau ntau tag mus coj mus teeb ua tej no phaj phom li ntawd na. Los muab kav xyoob ntawd coj, raj xyoob ntawd coj los ua ntsuab ntsuab thav xim nruab rau huv xwb los los tas huv hnub peb cov phom lawm, peb cov mos txwv hoob pob no los yeej ntshai na. Qha li no rau suav dlawg paub xwb no. Yog luag muaj tswv yim ces luag muab dab tsi hem xwb los yus yeej ntshai na. Nws no lawm mas luag yeej muaj tswv yim tshaj li thaum ub os. Luag muaj qhov puav yeej ua tas tas lawm thiab. Tab sis mas suab laim ces yeej yog luag hem yus xwb os. Luag hem yus xwb lauj. Cas rau mej paub li no mas, yog tas koj muab tej tog raj xyoob tej ua phom luj los koj ua tau luag saib ntxim tias yog phom tag no na, koj yeej ntshai hab na. Ces yog luag ntse na, luag ua li ntawd hem yus xwb los yeej tau na. Tab thaum ub na cov no thab ham, cov no Nplog hu ua no pab teb kas, cov no tuaj khos xab nas ua ntej cov thab ham mas tuaj na. Cov no ntawd mas xyov puab hu li cas no. Cov no Nplog nws tuaj ua ntej, nws tuaj ntxag tuab neeg no na. Lawv tias puab hu li cas no, cov ntawd kuv kuj tsis paub, ntev ntev kuv tsis ncu hab. Puab tuaj mas puab tuaj tas peb ua li no li no, peb lub teb chaws mas peb ua li no, peb yeej peb yuav ua li no li no rau pej xeem no na. Cov no ntawd cov no Nplog ntawd, xyov tias Nplog hu li cas na. Thaum ntawd mas puab tuaj txug peb teb chaws na, puab tuaj txug peb teb chaws mas yuav tsaus ntuj mas cov laug puab tsis yuav hab os. Puab yuav cov me nyuam yaus muaj xya yim xyoo kaum tawm xyoo tej xwb na. Puab rauv taws rau mas puab tuaj ua los voos ncig lub no qhov cub na. Ces puab tuaj qha cov me nyuam yaus li ntawd tas peb yeej teb chaws mas peb yuav ua tsev kawm ntawv qha rau cov me tub me nyuam, kom me txawj ntaub txawj ntawv, mas peb yuav lug kaav lub teb chaws Nplog no no. Thaum ntawd mas peb tseem tsis tau tsiv peb teb chaws lug, peb tseem poob ib xyoos tom qab na. Ces cov nam Nyab Laj ntawd tuaj na mas puab cov kws luj, cov kws tav hluas lawm puab coj puab moog lawm hab os. Cov tav hluas lawm puab coj puab nruab hnub mas puab coj lawm hab moog ua teb tes lawm hab. Ces tej hnub kws tsis ua teb ces puab coj mus txug tom hav zoov lawm hab, xyov tias puab coj mus qha puab li cas na. Cov ntawd mas xyov tias puab hu ua li cas no, thab ham, cov no thab ham dab tsi no na ces cov ntawd mas nws tsis nqa phom, nws tuaj mas nws tuaj nws hnav ris tsho pej xeem xwb tsis hnav ris tsho thab ham os. Ces nws tuaj khos xab nas ua ntej has tas yog peb yeej lub teb chaws mas peb yuav coj pej xeem mus ua noj ua haus, sib hlub no puab ho yeej teb chaws na, yuav lub tswv yim xwb os. Has rau mej paub li ntawd mas. Mas thaum ntawd peb cov me nyuam yaus mas tsaus ntuj mas puab rauv taws mas puab tuaj qha ua los voos ncig lub no qhov cub mas tuav tes tej mas xyov puab tuaj puab qha puab tej nam pheej yus kawm tsis tau hab. Mas zoo nkaus kuv ncu tau ib zaj nam pheej Nyab Laj has ntawd na, xyov nov qab thab. Has xyov tes has li cas. Mas puab tuaj qha, puab tuaj qha li ntawd os. Mas puab tuaj, cov hov ntawd tuaj tag mas cov thaj mas tuaj lawm. Mas yog has tas cov ntawd mas nws tuaj mas puab has tas cov ntawd mas nws muab, nws tso zis rau lub tais na, tso zis rau lub tais, qha tswv yim rua mej os, has tas puab yeej teb chaws puab ua li cas no na. Peb cov Moob mej yuav mus ua teb chaws los mej yuav tsum kawm lub tswv yim no thab. Nyab Laj tso zis rau lub tais, ces muab plaub qab hle ces muab tus kaav sau rau ntawm tej ncej puab tej na. Ces koj xaav sau cas tau. Ces sau tag ntawd nws muab cov suav ncais tuav dlub dlub na. Ces muab cov suav ncais, yog tas mej xaav mej cov kws yuav mus ua nom ua tswv, mej xaav mus kawm, mus qha tuab neeg na, mej tsum kawm kuv zaj no hab os. Thaum Nyab Laj tuaj Nyab Laj ua ntawd no na, mas Nyab Laj sau ib qho ntawd rau plab hlaub no rau nrad no, muab cov zis ntawd sau ua ntawv has lug li no rua huv na. Ces muab cov suav ncais tsoo mog, muab nphoo rua na, nphoo ces tshuab rua ces cov kws tsis lug ces poob tag os, ces suav cov lug ces yeej tshwm kiag cov ntawv thab no. Tshwm kiag cov ntawv mas has tas, peb xoom kaav puab qha li no tuaj na. Has tas, peb yeej lub teb chaws mas peb yuav coj nam txiv pej xeem ua laj ua teb, ua noj ua haus, kom muaj noj muaj haus no na. Mas Nyab Laj Keej os, qha rau mej xwb no. Yog tas mej yuav rov mus ua teb ua chaw los mej tsum kawm lub tswv yim no kuv qha rau mej. Mas muaj ib co khuv xab nas ua ntej os, mas ib co tub rog mas tuaj tom qab na. Has li no rau mej paub xwb mas. Mas cov khuv xab nas ntawd mas puab thav li ua li kws muab ua movie, muab has has na. Cov ntawd mas thav li nrug quas puj me nyuam ua, luag tej quas puj ua laj ua teb tuav cug tej na. Mas yog cov phab nab nkas ua ntej ntawd os. Cov ntawd mas sawv tias yog Nplog, puab muab lus Nplog hu li cas kuv tsis ncu, kuv tsis paub na. Cov ntawd mas puab tsis yog thab ham no, puab yog phab nab nkas xwb os. Mas puab muaj tswv yim lawm. Puab muaj tswv yim os, puab tsis nqa phom tsis nqa rag li na, puab tsis hnav tsis tshov thab ham na, puab hnav tsis tshov pej xeem xwb os. Mas puab tuaj tas, yog peb yeej lub teb chaws na, peb yuav ua tsev kawm ntawv, qha rua me tub me nyuam kom paub ntaub paub ntawv. Peb yuav coj nam txiv pej xeem mus ua laj ua teb, sib pab no na. Mas puab lub tswv yim zoo os, qha rau mej paub li no xwb mas. Mas thaum ntawd kuv tseem yau hab os, mas puab tuaj mas puab has li no na. Thaum yug tseem yau hab mas puab tuaj mas puab muab tso yug mus nrug puab nyob ib thaum ib pab ncig lub qhov cub mas puab qha li no na. Mas lwm hnub mej cov me nyuam yau no mas yeej tau kawm ntawv os. Yog peb yeej teb chaws mas peb yuav ua tsev kawm ntawv, mas mej yuav kawm ntawv, mas cov laug mas mus ua laj ua teb tab sis puab tsis has tas yim tig ces nwg ua nwg no na. Suav dlawg sib koom ua no na, puab has li ntawd na, kom suav dlawg muaj noj muaj haus no na. Mas koj yuav kawm Nyab Laj lub tswv yim no thab os, thav yeej teb chaws hab os. Kuv muab has rau mej suav dlawg paub li no. Qha has tas, peb xoom kaav mas puab sau li no, puab qha li no tuaj na, tshwm ntawm kuv plab hlaub no na, no na. Nwg tub muab sau tau tag, nws muab zis tus plaub qab sau has li no has li no rua ntawm yug tub plab hlaub no, muab suav ncaig nphoo kiag tshuab kiag ces cov kws tsis khuab ces poob tag, ces tshuav cov sau tshwm cov npe ntawv ntawd no. Mej xav paub mej mus sim saib puas muaj na. Tso zis tag, muab suav ncaig xuab kom mog, nphoo rua tshuaj saib puas pum ntawv li kuv has no na. Yog pum no ces puab ua yog kawg hab na. Qha li no rau mej xwb no mas. Mas zoo kawg na, tsis tsis zoo na, hab lub tswv yim zoo kawg na. Tas luag yeej teb chaws luag yeej muaj lub tswv yim os. Luag tsis lam tas ua dlaag ua dlig na. Luag muaj ib co tuaj ntxag koj ua ntej khub xab nas tas, qhov puj me nyuam peb tau lub teb chaws ces peb Suav dlawg sib pab mej tsis khwv lawm no. Tam sim no na, Nyab Laj tseem siv lub tswv yim no. Nim no kuv pum huv movie puab ua teb mas tab na pab dlaim teb ho puav tag nrho na. Mas Nyab Laj has tau los Nyab Laj ua tau os. Koj has tau lawm ces yog koj yeej teb chaws koj tus ua tau na. Mas nim no kuv pum huv YouTube mas puab thaij tuaj mas tuaj neeg puv nkaus puab dlaim teb ho ib kab pua nyiaj toj li na. Mas puab ua, puab tseem ua li kws puab lub tswv yim kws puab qha qha rua peb ntawd os. Has rua mej paub li ntawd, yog has tas yus yuav ua lub tswv yim, yus tsum nrhav lub tswv yim tshab na. Yus xob mus kawm Nyab Laj lub tswv yim na. Yog tas mej mus ua teb chaws Nplog mej tas lwm hnub peb yeej peb ua li no no na, peb ua tau mas peb yuav nrhav tsheb thaim av kuas mej tau teb ua laj ua no, yuav tsum nrhav lub tswv yim zoo li no, ntaus ntawm plab hlaub no kom tshwm kiag li kws Nyab Laj li hab, muab zis tso rau, muab sau rau ntawm plab hlaub no, muab suav ncaig nphoo kiag tshuab kiag ces tshwm kiag cov ntawv li ntawd hab ntag. Yog tas yus yeej ces yuav tsum ua raws li kws yus sau ntawd hab os. Mas thaiv zoo na, thaiv luam thaiv ntshai yus hab os, ua tau tag tag hab na. Mas lawv Nyab Laj hais tas peb yeej teb chaws na, tsis has qhov puj me nyuam, txhua leej txhua tug muaj xiv ib yam. Peb txuj kev cai mas ua noj ua haus mas ua ib yam nkaus kom Nplog has tas xiv xes li phaj, peb Hmoob has tas kom muaj cai sib xis sib luag no no mas. Mas koj ua tau yeej teb chaws koj tsum ua li ntawd thiab os. Es has li no rau mej paub xwb mas. Kuv muab tham rau mej paub has tas yog ua dab tsi na, yuav tsum siv lub tswv yim xwb na. Yog tas peb mus ua teb chaws Nplog na, tam sim no peb tas, peb mus ua tau peb tas, lwm hnub mas peb yuav xuas tsheb thaim av ua laj coj los faib rau Suav dlawg, es ua vaj ua tsev rau Suav dlawg nyob, es tsis txhob nyob tsis nqeeb lawm no na. Koj has tau li no, lwm hnub yog koj yeej teb chaws koj tsum ua tau li Nyab Laj thiab os, mas luag tau ntshai yus na. Es kuv has li no rau mej paub, qha tas thaum ub Nyab Laj yuav yeej teb chaws Nyab Laj has dab tsi no na. Yog kuv tus no na, thaum kuv ncu ntsoov tas kuv tseem yau peb mas rauv taws mas nrug Nyab Laj has, peb yeej teb chaws mej yuav mus kawm ntawv, kawm lug mas yuav lug ua nom ua tswv, yuav lug coj kev txawj kev ntse lug qha rau nam txiv pej xeem no na, luag qha li no lauj. Yog tam sim no luag tau luag ua li ntawd tag, luag ua noj ua haus, muaj cai sib txig sib luag, suav dlawg koom ua laj ua teb no, nws no Nyab Laj ua li Nyab Laj has na. Mas thaum peb tuaj lawm mas tsis paub, tab sis tam sim no na kuv pum puab qhauj huv YouTube na, Nyab Laj ua teb Nyab Laj ua li Nyab Laj has na. Suav dlawg sib paab, tsis yog koj dlaiv kuv dlaiv li. Ua dlaiv tag mas mus ua dlaiv, ua suav dlawg koom na. Nws tsis yog tas yuav pov zug koj mus pauj, koj ib leeg xwb los koj nrug puab 10 leej ua, 100 leej ua los koj chawj li, suav dlawg ua dlaim hov tag mus ua dlaim tod lawm xwb na. Yog koj ib leeg koj ua tsis tag ne, ces puab ua li ntawd na, ces yeej zoo hab os, yog puab ua tau li ntawd yeej zoo kawg na. Qha li no rau mej paub, tas luag yeej teb chaws luag yeej ntse no no mas. Luag yeej ntse luag thaum ua tau li ntawd. qhav li no rau mej paub suav dlawg li no. Nyob zoo na, kawm lub tswv yim no thab, kawm li kws Nyab Laj qha thab, yuav ua li cas yuav ua tag tag thab os, tham tau teb chaws na. Nyob zoo mej suav dlawg. Thaum ntawd mas cov kws tuaj qha qha ntawd mas yog Moob xwb os. Moob xwb tab sis mas puab kawm Nyab Laj lub tswv yim tuaj qha rau Moob. Kuv ncu tau li no yog kuv qha li no rau mej suav dlawg kawm. Nyob zoo suav dlawg na. Noog lawv tej no lawv yog lub tswv yim zoo os. Es kawm thab ua kom yog thab, ua kom tau thab, xub thaj li paub na. Suav dlawg kawm tej tswv yim no thab. Nyob zoo mej suav dlawg os, mam sib ntsib dlua, bye.